Lamentablemente, den varios aña no por a pone atencion na loke ta trata nos careteranan. Esey ta pasobra durante di pandemia practicamente tur fondo mester a wordo realoca, redestina pa salba bida di hende y pa atende cu e retonan cu e pandemia y e crisis economico su tras a trece cune. Pero ya nos tin algun aña cu nos ta poniendo mas atencion na esaki. Pa awor aki nanan DOE tin un fondo acumula te cu aña 2024 di 21 miyon, 18 miyon, pa por ehecuta e plannan cu tawata tin caba den pipeline te cu 2024. Y pa esey awe DOE mes lo haci un presentacion di kico tur lo wordo haci cu esaki. Aparte di esey, den nos proyeccionnan financiero multianual nos a tene cuenta cu tur aña por aloca por lo menos 18 miyon florin pa por sigui inverti den careteranan na Aruba. Cu e placa cu tin destina pa e aña aki ya caba nos por yega hopi leu. Pero nos sa cu e trabounan ta grandi, nos sa cu tin hopi trabou pa haci y den un dos aña nos no ta bay keda cla cu esaki. Sin embargo, nos a pone e base, nos a pone e fundeshi y cu esaki awe DOE lo presenta kico ta e plannan pa e aña aki pa cu loke ta trata nos careteranan.